Evet arkadaşlar başlıyoruz. Peki So why should an Merhabalar herkese, Digital Box YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melisa, Etkoloni Marketing ekibini lead ediyorum. Bugün konuğum Efe Küçük. Kendisi oyun geliştiricilerine özel Kuluçka Merkezi Game Factory ve High Games oyun stüdyosunun kurucularından. Bugün Efe ile birlikte aslında Türkiye ve dünyadaki mobil oyun sektörünü tüm detaylarıyla konuşmayı planlıyoruz. Mobil ve mobil oyun sektöründeki tecrübelerini ve özellikle Game Factory ve High Games olarak sektöre kattıkları yenilikleri bizlerle paylaşacağı için de aslında ekip olarak çok heyecanlıyız. Efe, öncelikle kanalımıza hoş geldin. Hoş buldum. Çok teşekkür ederim giriş için. Rica ederim. Ne demek? Şimdi önce ben aslında ilk sorumla başlamak istiyorum. Biraz seni tanıyalım. Çünkü ya ben seni tanıdım ama bizim izleyicilerimiz de muhakkak hani senin kariyerin, eğitim hayatın, sonrasında bu hani Game Factory ve High Games yolculuğu nasıl gelişti bir senden dinlemek isterler diye düşünüyorum. Kısaca bahsedebilirsen çok sevinirim. Olur, tabii ki bahsedeyim. Efe Küçük aslında sıradan bir Türk genci. Çok fazla bir şey değil, normal. Sizin bizim gibi bir insan. Ama hayatı biraz daha normale göre hızlı gelişmiş bir insan olarak değerlendiriyorum kendimi. Ben 22 yaşındayım. Yaklaşık 17 yaşından beri sürekli olarak çalışıyorum. Ama benim hayatımda işte Efe yapan şeyler nelerdir derseniz... Benim için en önemlisi Hollanda'da geçirdiğim bir sene. Bir öğrenci değişim programıyla Hollanda'da bir sene geçirdikten sonra tam 15 yaşındaydım. Geri geldikten sonra bayağı bir vizyonum değişmişti. Türkiye'de bir şeyler yapmak zorunlu hissettim. Önce işte etrafımdakilere matematik, İngilizce özel ders vererek başladığım Illustrator'dan fotoğraflar yaptım. Bildiğim kadarıyla logolar yaptım ama gerçekten felaket şeylerdi bu arada. Öyle bir yolculuk başladı. Birkaç tane stajdan sonra bir e-spor sektöründe bulunan bir startupta güzel bir pozisyon yakaladım. Oradan daha sonra kurumsal bir şirkete geçtim Publishing Manager olarak. Bu şekilde de aslında oyun sektörünün entertainment kısmından yani e-spor ve medya kısmından development kısmına geçmiş oldum. Publishing Manager olarak çalışmaya başladığım zaman da aslında tam her şeyin hızlanmaya başladı. Oyun sektörünün daha böyle bir atağa geçmeye başladığı zamanlardı. Orada da dediğim gibi 19 yaşındaydım. Yine bayağı genç yaşta bir tecrübe yaşadım aslında. Orada yaklaşık bir yıl kadar bir süre geçirdikten sonra oradan ayrıldım. Ve oradaki çalışma arkadaşım Murat Kahraman ve 2 adet güzel insanla Tolga Öztürk ve Doğukan Yelse ile bir araya gelerek dörtlü bir aslında formasyon oluşturduk. Önce FunMod Games ortak olduk. Sonrasında High Games'i ve daha sonrasında Game Factory'yi kurduk. Şimdi 3 şirketimizin toplamda 54 takım arkadaşı var. Böyle bir yolculuğa başladık. 2 yıl oldu işte yaklaşık başlayalı. Hızla da büyüyoruz, gidiyoruz bakalım. İnanılmaz, çok iyi. Gerçekten ben hani beraber katıldığımız radyo programında da senin yaşını öğrendiğim geçirmiştim. O yüzden artık ilk baştan söyleyeyim dedim. Belki hoşlarına gider insanların diye. Şimdi yine aynı şoku tekrar ediyorum. Peki ikinci sorum da şu olacak tabii bağlantılı olarak. Biraz bize Game Factory ne yapar, High Games ne yapar? Birazcık da onları açabilir misin? Tabii ki. Bu sorular bana sorulduğu zaman bizim şirket yapılarımızı anlattığımda insanların çok doğal olarak kafası çok karışıyor. Çünkü 3 birbirinden aslında farklı, aynı gözüken ama farklı olan iş yapıyoruz. 3 farklı firmanın da diyeyim kendi dinamikleri var aslında. Böyle kendi ruhu var hepsinin. O yüzden onların hepsini uzun açıklamayacağım kafayı çok karıştırmamak için. Ama benim direktör olduğum, yönettiğim Game Factory'den biraz bahsedeceğim. 4 ortak olmanın faydalarından biri de tabii 3 şirkete birden yetişebilmek. Game Factory'de biz aslında online bir oyun kuluçkasıyız, bir inkübasyon platformuyuz. Biz Game Factory'de oyun sektörüne girmiş ya da girmek isteyen herkese bir oyun stüdyosunun ya da bir oyun geliştiricisinin duyabileceği her ihtiyacı karşılıyoruz. Aslında böyle bir platform. Burada all-in-one bir İsveç çakısı gibi bir tool, bir kapı var. Ve buradan geçen insanlar günün sonunda bir oyun stüdyosu sahibi olarak ya da iş sahibi olarak çıkabiliyor.
Biz burada gelen üyelerimize oyun sektöründe herhangi bir rolle alakalı, işte game development olsun, game art olsun, game design olsun, birçok böyle birden fazla title'a yönelik, yola yönelik hazırlanmış bir eğitim paketi sunuyoruz. Yollarını seçtikten sonra asıl sihirin başladığı kısım olan bu insanları bir araya getirip beraber bir şey yapmaya öğretme kısmı başlıyor. Birbirlerinden öğrenme kısmı başlıyor ki en iyi öğrenme yöntemi olduğuna inanıyoruz. Ve bu arkadaşlar ekipler kuruyorlar. Ekipler kurduktan sonra da daha ileri seviye desteklerimiz başlıyor. İşte ekiplere birer game manager atanıyor. Her hafta toplantı yapıyorlar. Oyunları hakkında geri dönüşler alıyorlar. Ve destek duyduğu yerlerde, ki en büyük burada ihtiyaç duyduğu şeyler mentörlüğün dışında insan kaynağı oluyor. Yeni kurulmuş bir ekip olduğu için. İçeride 3000 kişilik insan kaynağını kullanabiliyorlar. İçeride mesela matchmaker diye bir rolümüz var, bir arkadaşımız var. Bu matchmaker arkadaşımız gidiyor ekiplere soruyor. Diyor ki size ne lazım? Hangi title'da insanlar arıyorsunuz? Nasıl insanlar arıyorsunuz? Ve daha sonrasında Game Factory'nin database'inden ekiple üyeyi match ediyor, birleştiriyor. Ve böyle ekipleri büyütüyoruz. Yatırım aşamasında yatırım şansları sunuyoruz. Yayıncı aradıkları zaman bizim buradaki ana partnerimiz Zynga, yani Rolik artık ile beraber çalışıyoruz. Zynga derken gururlandığım için artık Zynga Rolik diyorum. Onlarla beraber çalışıyoruz. Yani aslında bir stüdyonun ihtiyaç duyabileceği her şeyi cover eden bir platform günün sonunda. Diğer işlerimizde birer oyun stüdyosu diye özetleyeyim. Orası stüdyo kısmı. Çok iyi özet oldu. Şimdi bununla ilişkili olarak hani sorularım olacak, özellikle oyun sektörüne girmek isteyen hem öğrenciler hem bireyler hem de kurumsal olarak da hani bakmak istiyorum biraz konuya, ama öncesinde şimdi konumuz, hani ana konumuz mobil oyunlar olduğu için biraz senin mobil oyunların şu anki mevcut durumu ve gidişatı ile alakalı yorumlarını almak istiyorum aslında. Yani şeye baktığımızda, hani Covid öncesi ve şu an Covid sonrası döneme baktığımızda hakikaten en büyük ivme kazanan sektörlerden biri oldu mobil oyunlar, ama Covid'den önce de çok fazla oynanıyordu ve tercih ediliyordu. Sadece Covid'le birlikte inanılmaz bir yükselişe geçti. Şu an herkes gerek sosyalleşmek için gerek eğlenmek için mobil oyun oynuyor. Hani bu bir gerçek. Ama hani şu anki var olan trendler, belki bu sektördeki yenilikler veya yakın gelecekte bizi sence neler bekliyor? Nasıl bir büyüme bekliyor? Hani bu konu hakkındaki düşüncelerin neler? Yani mobil oyun her geçen gün daha da ilginçleşen ve bence oyun sektörünün diğer, nasıl diyeyim, platformlarına göre çok daha sert değişikliklerin çok hızlı ve arka arkaya yaşandığı bir platform, mobil platform. O yüzden gerçekten ne uyum sağlamak ne de girmek ilk bakışta kolay değil. Çünkü sürekli değişen bir şeyin içinde buluyorsunuz kendinizi ve inanılmaz bir rekabet de var. Ve bu rekabetin içerisinde dinamik kalıp doğru yerde, doğru zamanda bulunmak gerekiyor. O yüzden kolay bir sektör değil. Ama baktığımız zaman şu an mobil oyunlar dünyanın en çok indirilen oyunları ve bunun tabii ki çok mantıklı bir açıklaması var. Hepimizin elinde olan cep telefonlarımız. Artık onlar hayatımızın bir parçası. Yani cep telefonu olmadan bir hayat düşünebilen var mı şu an bilmiyorum. Ya da akıllı telefon sahibi olmamak çok artık absürt bir şey yani günümüzde. Bu da oyun oynamayı erişilebilir kılıyor. Bize çok güzel bir şans veriyor aslında oyun sektörüne. Eskiden daha PC, konsol üzerine kurulu olan, gerçekten eskiden bahsediyorum, ve handheld cihazlara bağlı olan oyun oynama, dijital oyunlar artık ceplerimizde. Ve bu da haliyle çok büyük bir potansiyel pazar şansı tanıdı ve oyun endüstrisi de bunu güzel değerlendirdi. Şu an oyun sektörünü değerlendirdiğimizde yine mobil oyun üzerinde konuşuyorum. Eskinin en popüler oyunları olan basit, herkesin oynayabileceği ve eğlenebileceği bir oyun türü hyper casual şu an mobil pazarı domine ediyor. Downloadların %30'undan fazlası hyper casual janralara ait. Bu da çok ciddi bir şey ve buradaki oyuncu sayısı da çok... Yani buna bu arada oyuncu dediğimiz zaman farklı böyle indiler, farklı yorumlar, bunlar hayır onlar oyuncu değil, hyper casual oyun değildir diyebilir. Bunlar tabii ki açık, tartışmaya açık şeyler ama ben direkt yüzeysel bir değerlendirme yapıyorum. Oyuncu sayısı her gün artıyor ve oyunlar, özellikle hyper casual oyunlar inanılmaz bir kitleye ulaşıyor. Çünkü hyper casual oyunlar eğlenceli olmasının yanında aslında kreatif anlamda ve dünyanın mevcut trendleri hakkında böyle uyum sağlayan, ona göre değişen, şekil değiştiren oyun türü. Yani hem
pazarlanabilir gerçekten ama ultra pazarlanabilir bir oyundan. Niş kitleye hitap etmiyor. 10 insandan 8'i oyunun videosunu gördüğü zaman oyunun neyle alakalı olduğunu, neden eğlenceli olduğunu ve çok yüksek ihtimalle nasıl oynandığını anlamış oluyor aslında video üzerinde. Böylesine açık, böylesine ulaşılabilir bir türden bahsediyoruz. Haliyle bir dominasyon söz konusu. Ama tabii ki bu demek değil ki farklı oyun janraları gelişmeyecek mi? Tabii ki gelişecek. Şu an birçok oyun yayıncısının, özellikle hyper casual alanda aktif olan oyun yayıncısının aynı zamanda arcade idle oyunlar, işte daha böyle casual'a yatkın oyunlar yayınlamaya ve yapmaya başladığını görürsünüz. Bunlar tabii ki böyle devam edecek ama ben açıkçası hyper casual'ın bir balon olduğunu vesaire düşünmüyorum. Eskinin Atari'si, hatta yani atıyorum Pong'u, basit oyunları ve herkesin oynayabildiği, elinebildiği oyunlar illaki modern dünyamızda da yaşamlarını bir şekilde sürdürecekler. Çünkü herkes hardcore gamer değil, olmak zorunda da değil. Böyle yani heyecanlı, sürekli değişen, bir gün tapta bir gün en aşağıda olan bir pazar ama çok eğlenceli içinde bulunmak. Peki sence hyper casual oyunların inanılmaz derecede hani yükselişi ve artmasıyla birlikte mi mobil oyuncu sayısı doğru orantılı artmıştır? Yani sanki ben bazen öyle düşünüyorum. Hani oyunlar anlaşılması kolay, mekaniği basit ve işte görselleri dikkat çekici. Bir de şimdi hyper casual oyunların pazarlamasından bahsettin. Şimdi bir sürü pazarlama yöntemi çıktı. Yani sosyal medyayı bile oyun pazarlaması için kullandığımız bir dünyadayız yani. Influencer'lar mobil oyun pazarlıyor. Yani inanılmaz bir noktaya doğru gidiyoruz. Pazar gitgide büyüyor ve çözümler gitgide daha da fazla artıyor. Dolayısıyla bazen öyle düşünüyorum. Hani hyper casual'ın artmasıyla birlikte doğru orantılı olarak belki de mobil oyuncu sayısı artmış olabilir ve hatta belki de insanların düşündüğünün aksine hani erkek domine bir mobil oyun profili veya işte sadece böyle gözlük takan bilgisayarlarındaki oyunlara odaklanmış insanlar değil de yani sen Ben evet. kadınlar bir sürü hedef kitle aslında mobil oyun oynuyor şu an. Belki de oyunların basitleştirilmesinden kaynaklı ve cep telefonuna uyarlanmasından kaynaklı olabilir. Tamamen katılıyorum. Tamamen katılıyorum. Gerçekten öyle. Çok iyi. Peki şimdi biraz da yani şu konuya girmek istiyorum. Bu sektöre giriş yapmak isteyen öncelikle öğrencilerden, bireylerden başlayayım. Hani daha bireysel noktasından ele alayım. Sonrasında kurumlara geçelim. Mobil oyun sektörüne girmek isteyen, oyun geliştiricisi olmak isteyen kişiler sence nereden başlamalı? Doğru adımlar ne olmalı? Hani neler tavsiye edersin? Ya burada her şeyden önce, söze başlamadan önce tamamen objektif bir şekilde yaklaşmam gerekiyor. Böyle yaklaşacağım. Çünkü Game Factory gibi bir kapı var. Her zaman herkese açık ama burada bütün opsiyonları konuşup, daha doğrusu bunu dinleyecek kişilerin bütün opsiyonları iyice dinleyip sadece benden de değil, etrafındakilerden ve Google Baba'dan kendi kararlarını kendi alması ve sorumluluklarına kendisi katlanması gerekiyor. Zaten insan böyle bir yerlere geliyor, bir yerlere gidiyor. Şimdi mobil oyun sektörüne girmek gözüktüğü kadar kolay olmayabiliyor. Çünkü sektörün neresinden gireceğinize çok bağlı. Yani burada bir kişinin ben atıyorum oyun yapmak istiyorum dedi bir insan. Ben oyun yapmak istiyorum. Ne kadar basit bir cümle. İşte herkesin hakkında game development geliyor. Hemen kodlama öğren, hemen yazılım öğren. Ama hayır, ben oyun yapmak istiyorum dediğin zaman 200 tane rollük bir yelpaze açabilirim ben sana şu anda mesela. Yani biri geldi bana, Efe ben oyun yapmak istiyorum, ne yapayım? Oyun yapmak istiyorsun da oyunun neyini yapmak istiyorsun? Çünkü o kadar fazla alan var ki. Yani hyper casual gibi basit oyunlarda da işin içine özellikle publishing tarafı, monetization tarafı girdiği zaman işin rengi çok değişiyor. Bambaşka roller, bambaşka bir böyle yelpaze karşımıza çıkıyor. O yüzden bence kişinin önce oyun sektöründe ne yapmak istediğine karar vermesi lazım. Oyunu yapma kısmıysa mesela, yine basite indirgeyerek konuşalım. Oyunun art kısmında mı yer almak istiyorsun? 3D design mi yapmak istiyorsun? 2D design mi yapmak istiyorsun? Oyunun UI'ını mı yapmak istiyorsun? Onboarding specialist mi olmak istiyorsun? İnternetten bir otur rollere bak. İşte coding kısmında olacaksan normal senior bir game developer mı olacaksın? Fizik üzerine mi yoğunlaşacaksın? Backend developer mı olacaksın? Falan filan diye böyle gittikçe gidiyor. O yüzden kişinin
böyle basitten detaylıya doğru böyle hani neyi spesiyalize edecekse, ne hoşuna gidiyorsa onu bir karar verip orada kendine bir roadmap çizmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bu roadmap planladığı gibi gitmeyecek ama insan bir şekilde başlamış oluyor. Yani bu arada bu da algılamasın. Yani ben 10 yıl sonra ne rol yapacağımı bilerek mi oyun sektörüne gireceğim? Böyle bir şey yok. Yani akıllı düşünene kadar deli dereyi geçermiş diye çok bayıldığım ve sürekli söylediğim bir söz var. Gerçekten de biraz dereye atlayıp boğulmak gerekiyor. Ama bir yerinden tuttuktan sonra, kendinizi geliştirmeye başladıktan sonra LinkedIn'inizi, network'ünüzü, yaptığınız işi iyi yapmak kadar bu işi iyi pazarlamayı da, kendinizi iyi pazarlamayı da biraz bildikten sonra yapılamayacak bir şey kesinlikle değil. Özellikle game development kısmından, yani stüdyo kısmından işe girmek isteyen arkadaşların işi daha da kolay. Çünkü şu anki hız, sektördeki arkamızdan esen güzel rüzgar, yatırımlar sağ olsun sürekli yeni stüdyolar ortaya çıkıyor ve şu an bence bir girişim kurmak için en müsait ortamlardan birisi. Yani Türk oyun sektörü tarihi boyunca böyle bir yatırım dalgası zaten görmedi. Öyle acayip bir şey var şu anda. Yani herkes lokmacılara benzetiyor. Ben de gülüyorum. Evet, tabii ki öyle şeyler de olacak. Güçlü olanlar ayakta kalacaklar. Ama bu şu an inanılmaz uygun ve eskiye göre çok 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 daha bir kolay ortam olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ve ne kadar insan o kadar iyi, ne kadar insan o kadar kitlesel know-how yani günün sonunda. O yüzden bayağı bir yol yordam var aslında internet üzerinde. Sadece kafayı biraz koymak lazım. Gerisi zaten geliyor artık. Kesinlikle. Peki biraz da bu sektöre girmek isteyen markalar, işte kurumlar olabilir, üniversiteler olabilir. Onlara tavsiyelerin neler olur? Hani bireysel olarak zaten evet, internet artık yani derya deniz araştırdıktan sonra her şey karşına çıkıyor. Ama daha kurumsal taraftan baktığımızda mobil oyun sektörü ve kurumları nasıl değerlendirirsin? Yani burada tavsiyelerin neler olur? Ya şimdi oyuna yaklaşım kurumlar tarafından da çok yanlış olabiliyor çünkü halen maalesef defalarca söylüyorum, kendimi çok tekrar ettim, kusura bakmayın ama oyun dediğimiz zaman çok böyle basit bir şey algılanıyor. Biz oyun yaptırmak istiyoruz. Çok basit bir kelime, çok net. Evet, oyun yaptırmak istiyorsun ama ne yaptırmak istiyorsun? PC'ye mi istiyorsun? Hangi açarını yaptırmak istiyorsun? Nasıl bir content bekliyorsun? Oyunun amacı ne? Bu oyunu niye yapıyoruz? Sen bir serious game, bir gamification mı istiyorsun? Yoksa insanların oynayıp geçeceği bir hyper casual mı istiyorsun? Şirkette internal olarak oynatacağın, yine böyle gamification içeren çalışanların motivasyonuyla alakalı bir oyun yapmak istiyorsun. Böyle çok geniş bir yelpaze var ve emin olun bize şey de çok geliyor. Biz işte Efe bir de tanışıyor, sevdiğim insanlar bu arada hepsi. Biz oyun yaptırmak istiyoruz. Mobil oyun. Bir tane adam var, koşacak, şöyle zıplayacak, ne kadara yaparsınız? Direkt böyle çok basit indirgenmiş bir süreç ama aslında işin o kadar çok detayı var ki, o yüzden her şeyden önce oyunlara bu kadar basit bakmamak gerekiyor. Biz çok büyük bir futbol takımına, hatta Türkiye'nin en büyük takımlarından birine, en büyük takımı demiyorum altını çizerek, mobil oyun yaptık. Gerçekten zorlu ama güzel bir süreçti. Herkes anladı sanırım. Hani herkes anlamıştır. Ondan sonra bunun dışında Bahçeşehir Üniversitesi gibi büyük bir kuruma biz Game Factory stüdyolarından bir tanesini aslında bir internal stüdyo olarak konumlandırdık. Şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nin bir internal oyun stüdyosu var. Educational game'ler ürettikleri. Ve bu çok güzel bir şey. Şunun da yani farkına varmak gerek, onu söylüyorum. Markanın oyunu ne için kullanacağını ve niye istediğini çok iyi bilmesi lazım ki biz şu tarz bir şeye yönelmelisiniz, biz bunu yapabiliriz diyebilelim. Yani mesela Türkiye'de hala serious game ve gamification bence hak ettiği değeri görmüyor. Gamification kadar güçlü bir şey yok ki zaten şu an kullandığımız bütün sosyal medya UX'lerinde biraz da olsa gamification var ve olmaya devam edecek. Çünkü bu bize hormon salgılatan şey bu. Oyunlar bizi canlı tutan, dikkatimizi çeken şeyler ve bunun çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yani oyun geniş bir yelpaze ve markalara şunu söyleyebiliriz. Yapmak istedikleri şeyi biliyorlarsa bunu oyunla yapmanın mutlaka bir yolu vardır. Eğer küçük bir çocuk yemek gelince ağzını açmayı, annesinin ona uçak geliyor ağzını aç diyerek öğreniyorsa, markalar da çok rahat bir şekilde amaçlarını oyunlarla öğretebilir. Aslında bu kadar basit bir denklem. Bir iletişim aracı oyun günün sonunda aynı zamanda.
Kesinlikle. Yani %100 katılıyorum söylediklerine. Peki bir diğer sorum da şu. Bu oyun geliştirme süreci, sonrasında bunun tabii ki yayınlanması, hani tüm bu süreçlerde şu anda yani şöyle bir soru sorabilir miyim? Hani en çok ihtiyaç duyulan bir pozisyon var mı? Ya da yani nasıl sorsam bilemiyorum ama sanki böyle sormak daha doğru gibi geldi. Yani en çok ihtiyaç duyulan pozisyon ya da oyunları geliştirmek adına ya da daha doğru yapmak adına ya da o süreci daha iyi yönetmek adına en önemli pozisyonlar, hani bu şekilde sınıflandırabilir miyiz? Tabii ki sınıflandırabiliriz. Çünkü her gün acısını çekiyoruz. Şimdi Türkiye'de çok ciddi bir şekilde bir publishing rekabeti başladı. Özellikle Türkiye'deki mesela Rollik'in çok ciddi gelişmeleri, buradaki çok ciddi büyümesi, stüdyoların bir anda kolayca fonlanabilmesi burada acayip bir rekabet ortamı oluşturdu. Çünkü bu sayede yurt dışındaki publisher'lar Türkiye'de neler oluyor, ne oluyoruz burada, ne yapıyoruz demeye başladı. Böyle olunca ciddi bir rekabet başladı. Bu ciddi rekabet günün sonunda stüdyoları da vurdu. Stüdyolar arasında da ciddi bir çalışan rekabeti başladı. Yani şu an her anlamda oyun sektöründeki her rolde bir istihdam açığından söz edebiliriz. Gerçekten bazı konularda özellikle spesifik alanlarda 50 sayılır insanlar var. Yani atıyorum 10 tane isim var bir dalda. Yani bu 10 kişi ama o bütün oyun sektörü biliyor ve ne zaman nereden ayrılacak diye bekliyor. Hani artık öyle bir şey oluştu. Öyle bir rekabet var. Kimisi için güzel, kimisi için kötü bilemem. Ama mesela publisher'larda özellikle çok ciddi bir açık var bana sorarsanız. Yani özellikle growth'çular çok az sayıda. Çünkü üniversitelerde mesela baktığınız zaman üniversiteler konusunda çok pozitif bir insan da değilim dropout olduğum için haliyle ama buna yönelik bir bölüm ya da bir training bulamıyorsunuz. Gerçekten gerçek hayatta kullanılabilecek bir ML, bir AI trainingi göremiyorsunuz ve işin growth, monetization, balancing kısımlarında yani en çok böyle publishing kısımlarında, teknik kısımlarında acayip bir açık var. İnsanlar havada kapıyor ve kavga ediyor çalışanlar için ve bu çok doğal. Bu rekabetin oluşması. Büyümenin getirdiği bir şey bu. Umarız işte biz buna uğraşıyoruz zaten. Daha fazla insan sokabilelim. Özellikle spesifik alanlarda insan yetiştirebilelim diye. Çünkü bunun acısını biz de çekiyoruz günün sonunda. Evet, doğru söylüyorsun. O zaman hani özet geçmek gerekirse yayıncılık kısmı, büyütme ve hani işi büyütme ve geliştirme kısmı buralarda açıklar var diyorsun. Buradan duyurulur bu Kesinlikle. sektörü isteyen herkese. Peki birazcık şimdi hani kişisel bir soru da sormak istiyorum. Hani önce şunu sorayım. Sence iyi bir oyun hani nasıl olmalı? Yani burada hani önümüze birçok oyun çıkıyor. Hepimiz belki günde birkaç tane oyun ya da haftada birkaç tane oyun indiriyoruz. Sonra bir bakıyoruz aslında beklediğimiz bir oyun değil ya da kalitesi o kadar iyi değil. Sonra siliyoruz. Hani bu tarz bu kadar çok rekabetin olduğu bir ortamda açıkçası bir oyunun öne çıkması için yani diğerlerine göre öne çıkması için sence en önemli özellikler nelerdir? Buna bağlı olarak kişisel sorumda sen mobil oyun tabii ki bence oynuyorsun ama hani ne kadar oynuyorsun? Hani bir kişisel hayatında onu da merak ettim. Tamamdır. Bir ekran kullanımlarımı açıyormuşum ama onu açmaya çok şey yaparım. Utanırım çünkü şu an büyük ihtimalle en çok saat geçirdiğim şey telefonumda TikTok. Acayip bir TikTok bağımlısıyım. Gerçekten algoritma oturduktan sonra mükemmel bir sosyal medya haline dönüşüyor. Neyse. Oyunlar için de çok önemli bu arada TikTok bizim. Neyse şimdi tekrar oyunlara dönüyorum. Şimdi iyi oyun aslında bana göre biraz iyi müzik gibi. Yani iyi müzik, iyi yemek bunlar hep ucu açık ve kişiden kişiye değişebilecek şeyler. Ben burada bir bireysel yorumlarımı yapacağım aslında. Şimdi PC ve konsol oyunları için atıyorum Kojima'nın çıkardığı AAA title'lar gibi ya da işte Last of Us gibi title'lar için konuşacak olursak ben onları hem oyun hem de biraz oyunun ötesinde bir sanat olarak aslında görüyorum. Çünkü inanılmaz sinematik öğeler içeren oyunlar, müthiş prodüksiyonun olduğu, müthiş görsellere, grafiklere bir şölene sahip oyunlar bunlar ve onlar artık bambaşka seviyelerde. Oyundan oyuna bu sebeple ne aradığınız değişir. O yüzden ben bu AAA title'lara baktığımda
gerçekten bir single player, güçlü bir storyline'a sahip olan bir oyuna baktığımda benim için en ilgi çekici olan şey yine storyline'dır. Ama bir tane temel bir şey var. Bunu bütün oyun türlerinde söyleyeceğim. Oyunun bende uyandırdığı his. Beni ne kadar içine alıyor. Ben ne kadar hissedebiliyorum. Oyunda yaptığım bir aksiyonun, şuradaki işte oyunda atıyorum bir ağacı kesmenin, yürümenin bende uyandırdığı his. Gerçeğe ne kadar yakın. Aslında en önemlisi ve oyunu oynuyorum dedirten şey bence bu. Ama dediğim gibi her oyun türü için farklı yorum yapabilirim. Şimdi Hyper Casual'a dönecek olursak, Hyper Casual oyunda genel geçer anlam iyi olan oyun para kazanan oyundur oluyor. Para kazanan oyunu inceliyoruz. Para kazanan oyun yüksek sürelerle oynanan ve iyi pazarlanabilen oyun oluyor. Onun da altına iniyoruz. İniyoruz. Yine aynı sonuç. Oyunun hissiyatı çok önemli. Yani çok basit bir şey. Bir oyun yaptığınızı düşünün. Oyunda bir kibrit yakıyorsunuz. Kibriti çöpten çıkarıyorsunuz. Kibrit kutusuna vuruyorsunuz. Oyunda duman çıkmadan birden alev yanıyorsa bu gerçekçi bir şey değil. Çünkü gerçek hayatta onu sürterken kıvılcımlar çıkar, ufak böyle beyaz dumanlar çıkar, sonra fışt diye böyle yanar. Ses var, orada bir partiküller var, yani bir efekt var. Bunlardan birkaç tanesi eksik olduğu zaman oyun yaşatmak istediği hissi bence yeteri kadar iyi hissettiremiyor oyuncuya. Ama bu dediğim gibi her oyun için geçerli. Hyper Casual için de yüksek kalitede, yüksek prodüksiyona sahip oyunlar için de önce hissiyat, daha sonrasında oyunun akışı bence çok önemli, hızı. Yani oyunun hızını doğru ayarlamak bence her oyunda çok kritik. Ve daha sonra gittikçe spesifikleşiyoruz. İşte görsel kalitesi, storyline nasıl, o bu şu diye gidiyor. Ama temelde hissiyat. Ne kadar eğleniyoruz. Evet, kesinlikle süper. Peki artık sorularımın sonuna yaklaşıyorum. Ya son sorum diyebilirim. Bizi Game Factory ve High Games'te hani belki yakın gelecek projeleriniz, tabii bilemiyorum, açıklayabileceklerim vardır, açıklayamayacakların vardır hani şu an, ama hani en azından bizi bekleyen sizin projeleriniz veya planladığınız şeyler neler? Hani birazcık ondan da bahsedip yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Tamam, gülmemek için zor durdum, fark ettin sen de. Yani gerçekten çok güzel haberler var ama halen söyleyemiyoruz. Heyecanla bekliyoruz söylemeyi, herkese duyurmayı. Game Factory'de bu sene sonuna doğru çok ciddi bir expansion planlıyoruz. Çok ciddi bir büyüme planlıyoruz. Bu büyümeyle birlikte oyun stüdyolarına ve bireysel oyun geliştiricilerine vereceğimiz destek çok ciddi bir şekilde artacak ve çok daha kapsayıcı, kucaklayıcı, gerçekten bir oyun birliği, gerçekten bir oyun merkezi olacağımız bir yola giriyor olacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Hem kendim hem ekibim açısından ve inanın zor duruyoruz sizlere söylemek için. Ama sözün sonuna gelecek olursak Game Factory her koşulda, ileride de şimdi de geçmişte de olduğu gibi her oyun geliştiricisine tamamen açık ve tamamen ücretsiz bir kapı. Böyle anlatınca insanlar biz dolandırıcı sanıyor olabilir ama gerçekten deneyip görebilirsiniz. Her zaman buradayız, yani öyle diyeyim. Harika. O zaman biz de videonun açıklama kısmına buradan söyleyelim yani izleyenlerimize. Game Factory'nin de web sitesinin linkini koyalım. Böylece sorusu olan, size ulaşmak isteyen, bir oyun yaratmak isteyen herkes belki videomuz aracılığıyla da size ulaşır. Seve seve. Çok teşekkür ederim hem vaktin için hem verdiğin tüm detaylı cevaplar için. Bence hepimiz adına bayağı öğretici ve aynı zamanda eğlenceli bir çekim oldu. Çok teşekkür ederim katılmayı kabul ettiğin için kanalıma. Ben teşekkür ederim. Ne demek? Çok keyif aldım. Umarım bir daha yaparız. Çok teşekkür ederim. Bu yeni anonslardan sonra belki bir daha yaparız o zaman. Evet, çok güzel olur. Evet, mutlaka. Çok iyi İçimdekileri bir dökerim, evet. Aynen, artık yeter sakladığın. Yeter, merak ediyoruz yani. Tamam, Kesinlikle, kesinlikle. Buradan izleyenlerimize de çok teşekkür edelim. Hem videomuzu izledikleri için. Bir sorunuz olursa videonun yorum kısmına her zaman sorularınızı bırakabilirsiniz. Biz de Efe'ye ulaştırırız böylece. Onun dışında videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Aynı içeriğin podcastleri de mevcut Spotify ve iTunes'ta. Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyerek Efe'yi de uğurlayalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.